2014-мӗш ҫул вӗҫленчӗ. Районсем экономикӑри, социаллӑ пурнӑҫри кӑтартусене пӗтӗмлетеҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫула тӗллевсем лартаҫҫӗ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин Патӑрьел районӗнче пулчӗ, унти лару-тӑрупа паллашрӗ. Патӑрьел районӗ иртнӗ ҫула япӑх мар вӗҫлерӗ. Уйрӑмах ял хуҫалӑхӗнче пысӑк ҫитӗнӳсем тунине палӑртмалла. Юлашки виҫӗ ҫулта патшалӑх пулӑшнипе 27 хресчен-фермер хуҫалӑхӗ тата икӗ ҫемье ферми ҫирӗп ура ҫине тӑнӑ. Фермерсем мӑйракаллӑ шултра тата ӑратлӑ выльӑх ӗрчетес енӗпе пуҫаруллӑ ӗҫлеҫҫӗ. Пӗлтӗрхи кӑтартусем тӑрӑх районти хуҫалӑхсенче сӗт суса илессипе кӑтарту 18% ӳснӗ, аш-какай 12% таран. Вӑтам тата пӗчӗк предпринимательство та ҫирӗп аталаннине палӑртмалла. Ӗҫ ҫаврӑнӑшӗ пурӗ 528 миллион тенкӗпе танлашать. Патӑрьелӗнче фельдшерпа акушер пункчӗсене уҫас ӗҫ малалла пырать. Ҫак программӑпа килӗшӳллӗн районта ҫичӗ ФАП уҫнӑ. Кӑҫал тата тепӗр сывлӑх ҫурчӗ хута каймалла. Земство тухтӑрӗ программӑпа килӗшӳллӗн район больницинче 33 ҫамрӑк специалист ӗҫлет. 12 ҫамрӑк ҫемье патшалӑхран пулӑшу илсе хӑйсен пурӑнмалли ҫурт-йӗрне лайӑх енне улӑштарнӑ. Вӗсенчен пӗри Чернобыльти атом электростанцийӗнче инкекре пулнӑскер. Кунашкаллисем тата черетре 672 ҫемье. Вӗсенчен 260-ӗшӗ ҫамрӑк ҫемьесем. Демографи лару-тӑрӑвӗ япӑх мар. Пӗлтӗр районта 556 пепке ҫут тӗнчене килнӗ. Вӗсене садикпе тивӗҫтересси пирки халех шутлаҫҫӗ. Хальлӗхе садике виҫӗ ҫулчченхи 207 ачана заявлени ҫырса тӑратнӑ. Ӗҫсӗррисен шучӗ вара кӑрлач уйӑхӗ тӗлне 84 ҫын чакнӑ. Районта ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта пурӗ 388 ваканси. 2015-мӗш ҫула Патӑрьел районӗ ҫӗнӗ тӗллевсемпе кӗрет. Финанс тытӑмӗнчи лару-тӑру савӑнтармасть пулин те малалла ӑнтӑлма талпӑнаҫҫӗ. Кризис вӑл нумайӑш хамӑр пуҫра. Хамӑр ӗҫленинчен килет. Если паян пирӗн ҫӗр ҫинче ӗҫлекенсен, уйрӑмах эпир сельскохозяйственный район, хамӑр ӗҫлесессӗн, йӗркеллӗ тӑрӑшсассӑн, кризисӗн пире сахалрах пырса тивӗ. Ҫавӑнпа та тӑрӑшмалла, ӗҫлемелле и ӗҫлемелле вот китайцсем пек, нимӗҫсем пек грамотно пӗлсе. Чӑнахах та паян пирӗн Раҫҫей ҫӗршывӗшӗн йывӑр самантсем пуҫланчӗҫ. Вот эсир хӑвӑрах куратӑр, тӗнчипех кунта пирӗн вот хоть Европӑна илетпӗр, Америкӑна илетпӗр, ытти ҫӗрте пурте вӗсем шутлаҫ, вот Раҫҫей мӗн пулса иртет Украинӑра, Раҫҫей этот айӑплӑ, тата ытти ҫӗрте мӗн пулса иртет, Раҫҫей айӑплӑ тесе. Эпир яланах шутланӑ, Раҫҫей вӑл нихҫан та никама та парӑнман вӑл. Ҫавӑнпа та эпир вӗсен пайӗ, Раҫҫей ҫӗршывӗн пайӗ эпир. Эпир те нихҫан та, хоть чӑвашсем эпир, хоть тутарсем, хоть ыттисем, эпир патӑрьелсем те нихҫан та парӑнмалла мар йывӑрлӑхсене пирӗн и ялан малалла утса пымалла. И шансах тӑратпӑр. Малашне те ҫак 2015-мӗш ҫулта та, ытти ҫулсенче те эпир ҫак Патӑрьел районӗсем хамӑр лартнӑ задачӑсене чыслӑн пурнӑҫласа пырӑпӑр. Ӗҫлекен ҫын яланах тутӑ теҫҫӗ халӑхра. Патӑрьелсем ял хуҫалӑхӗнче тата та пысӑк ҫитӗнӳсем тума палӑртаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне районти ҫынсен пурнӑҫ условине лайӑхлатма, ҫулсем юсаса сарассипе, ҫӗнӗ социаллӑ объектсем тӑвас енӗпе тӑрӑшса ӗҫлеме палӑртрӗҫ.